de lauriers roses. Le vent soufflait sous un ciel noir, quand de ses souvenirs un soir, une vieille femme, qu'on pense, de race indienne, me dit que de loin dans sa souvenance, tâtait la légende qui suit. Quand la Louisiane espagnole sommeillait sous la brise molle, quand les souples forêts pliaient sous les mille fleurs des lianes, que les zéphyrs au loin portaient les fraîches senteurs des savanes, lorsque sous les bords escarpés du fleuve géant, loin groupés, on voyait léger, plein de force, des Indiens, jeunes et vieux, sur leurs légers canots d'écorce, glisser sur les flots onduleux. Quand pointait parfois une voile, les yeux sur cette blanche toile la demandaient à l'océan, dont alors il était avare. Chacun se rendait d'un élan pour fêter l'événement rare. Quand la ville aux rares maisons, dont on voyait les blancs pignons, parmi de verts et frais ombrages, et quand des fragments de tribus, alors pittoresques, sauvages, dormaient sous ces arbres touffus, et lorsque de petites îles, sur le fleuve aux ondes tranquilles, flottaient en bouquets animés, d'insectes aux ailes de gaz, où les vers luisants enflammés brillaient de reflets de topaze, et lorsque les Opelousas, ainsi que les Atacapa, campagnes aux vastes prairies, n'offraient en ces antiques temps, sur leurs rives toutes fleuries, que quelques rares habitants. Un petit lac en miniature s'offrait au sein de la verdure. On le nommait Cataoulou. Ses bords aux fleurs toutes vermeilles encadraient ce joli bijou, comme autant de fraîches corbeilles. Près de la ville de Saint-Martin, et près d'un tortueux chemin, peut-être le voit-on encore, pays aux fleurs, aux magnolias, que le brillant soleil colore, là vivait l'or de fier Chactas. Et lorsque la foi primitive, là, des chrétiens étaient naïfs, alors il s'élevait parfois une petite église dont le frêle clocher en bois laissait partout jouer la brise. Et lorsqu'on prenait le pays des pauvres parias, jadis, près de ce lac, une famille, chérissant le nom espagnol, élevait une jeune fille, née indienne sur ce sol. Mais elle savait que son père était blanc, car sa pauvre mère parlait à chaque instant du jour, dans ses tristesses, dans ses larmes, de cet homme, son seul amour, brave soldat mort sous les armes. Aïta, c'est là qu'il rêvait, auprès des fleurs qu'il cultivait. Regarde bien ce laurier rose. Sous son ombre, il te caressait, te préférant toute chose, et sous ses baisers te berçait. Et dans son sonore langage, au bord du lac, sur le rivage, ce beau laurier était le lieu où, dès qu'allait poindre l'aurore, chaque jour il priait son Dieu, voulant aussi que je l'adore. Mais nos lois, pauvres Indiens, défendent le Dieu des chrétiens, hélas, quand dans sa foi brûlante, comme un rayon qui resplendit, son front brillant, j'étais tremblante, et priais notre grand esprit. Je conjurais tes regards sombres, craignant des noirs esprits, les ombres, de s'éloigner de lui, de toi, quand sur cette terre indienne, vers cette croix, sa vive foi voulait te faire une chrétienne. Mon Aïta ne dort jamais. Sous ce laurier rose si frais, on dit qu'il donne la folie par des songes trop décevants. Ne reste jamais assoupi, te laissant bercer par les vents. Parfois je m'y suis reposé, quand la terre était embrasée. Vers le lac, je croyais te voir, comme une ombre froide et livide, t'agitant dans le désespoir, ta voix s'éteignant dans le vide. Mon Aïta, croisant ma voix, il est avec soin cette croix, où je te vois comme affaissé. Car notre tribu te verrait, dans l'orgueil de sa foi blessée, peut-être elle nous trahirait.
Aïta, la perle indienne, belle, indifférente, un peu vaine, sans rien entendre, alors disait, tout bas, son unique prière, que l'écho parfois redisait, mêlée au doux nom de son père. Un pied léger, vers le matin, au village de Saint-Martin, du fond d'une petite église, que des chants sacrés remplissaient, Aïta se montrait surprise aux yeux des chrétiennes qui passaient. La perle indienne est bien belle, mais on l'a dit bien cruelle. Elle est, disant les jeunes gens, sans rien entendre, la pauvrette disait dans son cœur les saints chants pour emporter dans sa retraite. De retour, la fleur du désert était insensible au concert de cette nature sauvage, et son cœur sous une autre loi caressait dans l'air une image qu'embellissait encore sa foi. Un soir, elle s'était assise devant la porte de l'église, quand, dans ses plus blancs vêtements, apparaît un jeune et beau prêtre. Aïta, ses bras tremblants, voudrait retenir ce bel être. Quand alors un calme regard tombe sur elle par hasard, et soudain, comme un trait qui vole, ce regard pénètre son cœur, doux comme la voix qui console, parlant bas d'un futur bonheur. Aïta, tout à son pensée, emporte en son âme oppressée l'image et le regard serein. Puis au désert, sa voix tremblante l'appelle, et sur la croix soudain pose en pleurs sa tête charmante. L'ignorante enfant des déserts ne prévoyait point les revers qu'elle accumulait sur sa tête, car vers cette croix, Hidalgo, entendant comme un chant de fête, de prière, dit par l'écho. Hidalgo, le sombre sauvage, d'Aïta reconnaît l'image que le beau lac lui réfléchit. Il l'aimait, et sa main perfide, en évoquant le grand esprit, agitait son fer homicide. Aïta pressait sur son cœur, sans voir le sauvage, la fleur, à l'autel de la Vierge, prise. Ô fleur cueillie un jour par lui, puisse ici tes fleurs en la brise, lui porter mes pleurs, mon ennui. Et puisse aussi, mon brave père, qui m'a pris ma seule prière, m'inspirer si ma vive foi doit toujours me faire connaître de ce chrétien, et si je dois rendre sensible ce bel être. Sa voix gémissante à l'écho torturait le cœur d'Hidalgo, qui, tout plein de sa fureur sombre, faisant de son crime un devoir, quand le désert s'emplissait d'ombre, s'avançait doucement le soir. Le laurier rose de l'aurore montrait sans vie et belle encore Aïta, l'enfant des déserts, sur la croix où sa jeune tête penchait vers le lac aux flots verts comme la fleur sous la tempête.